Tamassi tikilluaqquarutsi unnuk manna Kalaallit Nunatsinni nunarsuatsinnilu annertoorujussuarmik siammariartortoq Ultima, suliffeqarfik Ultimamik ateqartinneqartoq Ultima is home qulequtsiullugu hashtagiliullugu ingerlatissavarput. Unnuk manna tusarfigisassat tassaapput nammineerlutit Ultima tokeninik erniortitsisinnaanermut periarfissaq. Ullut kingulliit marluk maannakkut aallarteruttormata. Ullumikkullu nutaaq aallartittoq qilanaarilluarsimasarput Ultima Cashback 20 procentimik sipaaruteqarsinnaaneq piffissamilu tulliuttumi ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutigisimasat tamaviisa utertissinnaanerannut periarfissaq aallarteruttortoq. Nunatsinni annertuumik maannakkorpiarmi inuit 150 missaanniittut nunatsinni aallartereernikuuvugut, illillu periarfissaqarputit nutaajuguit tusarnaarsimanngikkuit siornatigut maannakkut piffissanngorpoq ingilluartitariarlutit tusarnaarnissat. Maannakkuunngilaq Instagramikkut, Facebookikkut allatigulluunniit scrollerujoorlutit pinissat assigiinngitsorpassuarnik paasissutissatut tunniunneqaleruttormata. Taamaattumik immiussineq ingerlavoq, immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu iserfigiumaarpagut, itinerusumillu nassuiaassartai iserfigiumaarlutigit. Suliffeqarfik piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allanngortitsiartoq tassaavoq Ultima. Digitalimik økosystemi pigineqartoq maannakkut inerisarneqarluni naammassiartuleruttorpoq. Aqqutit siulliit, naammassisassat siulliit, assigiinngitsorpassuit naammassiortorneqartussat piffissami tulliuttumi takkukkumaartussat. Soqutiginarteqassusaat annertoorujussuusoq inooriaatsitsinni ullumikkuminngaanniit allannguilluinnartussaq tusarfigisassat tassaavoq Ultima periarfissiussaa uagutsinnut. Nunatsinnullu qanoq tulluartigineramiillu tusartussanngorpat. Siullermik eqqaasitsigissavara una ilinnut ilitsersuineruvoq. Piffissami kingullermi ukiuni sisamanngulerluni imatut ingerlatseriaatsimik ingerlataqarnani ilikkarsimasannik ingerlatitseqqinneruvoq. Taamaattumik erseqqissaatigineqassaaq. Aningaasaqarnikkut, nittarsaassinikkut, aningaasaliissuteqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnama. Ilisimasannik ilissinnut ingerlatitseqqinneruvoq, saqqummiineruvoq atuartitsinertut immaqa taaneqarsinnaasoq. Suliffeqarfik Ultima maannakkorpiaq ukiuni arfineq-marlunni pioreerluni nutaamik aallarteqqinnera suut tamarmik naqqaninngaanniit aallarteruttortut peqataaffigissallugillu maannakkut piffissami tulliuttumi aalajangertussaavutit. Siornatigut misigisarsimaguit Bitcoini aallarteqqaarneraninngaanniit peqataasimannginnavit maannakkut killiffia qiviarukku. Ultima killiffik aallarteqqaarpiarfianinngaanniit aallartittut illuni aallarteruttorpoq. 10.000 dollarit sinnilaarlugit akeqarpoq. Piffissamilu tulliuttumi suliffeqarfiup nammineerluni aaqqissuussamik 100.000 dollarimut qaffakkiartornissaq sulissutigisussaavaa. Illit periarfissaqarputit maannakkut nalikinnerpaaffiani pisiarissallugu. Iluittut pisisariaqanngilatit, ilaannakorlu pisisinnaagavit. Piffissap tulliuttup ingerlanerani aningaasaatit naatsorsorsinnaavat 100.000-imut qaqeriasaassagaluarpata. Piffissap taakku ingerlanerani aningaasaatit quleriaammik amerlanerulerumaarmata. Nuannequtaalik. Ulluni tulliuttuni marlunni periarfissaq ilinnut imaannaanngilluinnartoq saqqummiunneqartussanngormat. Ultimanimmi erniortitsinissamut periarfissaq maannakkut tusarsinnaasarneq ilaavoq. Ullut marluk ingerlaneranni suli periarfissaqarputit taanna peqataaffiginiassallugu. Peqataaffigerusukkukkulu periarfissatsialaavoq nammineerlunimi Ultimanik erniortitsinikkut piffissap ingerlanerani Ultima nammineq pilersitatit erniortitatit ima amerlatigilertussaapput allaat tallimariaataa sinnerlugu amerlassuseqalertussaallutik. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Ultimap nalikinnerpaaffiani aallartikkuit, erniortitsillutit aallartikkuit, piffissap ingerlanerani ilimanarluinnaqqissaarsinnaavoq aningaasaatitit 50-eriaammik amerlanerullutik naammassisinnaammata. Taannalu tikippallaartinnagu itinerusumik iserfigerumaarparput qanorpiaq aaqqissuussinikkut taamaattoqarsinnaanersoq iserfigiumaaratsigu. Eqqaatsiareerparput suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni ingerlanerani pioreerluni nutaatut aallarteqqinnera Ultimap aningaasatut pingaarnertut akiliutigitinneqarluni piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik inuunitsinni allannguisutut tusarfigisussaavat. Atuisuusugut nunarsuatsinni 2,5 million sinneqalereerpugut, 3 million qanoq takortupilussuugut. Nunatsinni 200 tungaanut aallareerpugut. Taamaattumik piffissami tulliuttumi nunatsinni suli siammariartornera ersarissigaluttuinnartussaavoq. Soqutigigukkulu active community peqataaffigigukku suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku illit siammarsaaqataanikkut aningaasarsiutigisinnaanera aamma naggataani iserfigillatsiarumaarparput immiussinerup naammassereernerani. Suliffeqarfiup crypto blockchain aqqutigalugu allarpassuit naammassinikuusai aqqanillit naammassineqarnikuupput. Nunarsuarput tamakkerlugu 1000-inik sulisoqareerpoq. Taakkulu tamarmik piareersimapput uagut pitsaanerpaamik sullikkumalluta. Nunarsuatsinni allaffeqarfinni sisamani siammarsimasuupput. Suliffeqarfimmik pilersitsisutta Alex Reinhardt aallartinngitsiarnerup saqqummiinerup The Heart of Success video YouTube-imittoq isiginnaatsiarparput. Alexip tassani nammineerluni inuttut angorusutaat annertulluinnartut tusatsiarpagut. Taamaattumillu taamaakkami piffissami tulliuttumi inuppassuarnut apuussinnaanera suliffeqarfiup anguniagaasa pingaarnerpaasa ilagigamikku inuit 100 millionimut amerlassuseqalerumaartugut Ultimap silarsuani ingerlatsisuusoq. Taannalu qanilliartortillugu piffissap ingerlanerani illit periarfissaqarputit taakku millionærikkuutaarpassuit. Suliffeqarfippassuit assigiinngitsut maannakkut piareersarlutik aallarteruttorput Ultimap nammineerluni blockchainianut, smart blockchainimut ilanngunnissamut. Assigiinngitsorpassuarnik taanna peqquteqarpoq, taanna aamma iserfigineqarumaarpoq. Suliffeqarfiup torrallalluinnarlugu piffissami kingullermi iliuuserinikuusaa tassaavoq pissuseqatigiit ataqatigiissut tuluttut taasartakkagut ecosystem ataqatigeeqqissaartut torrallaalluinnaqqissaarluni aaqqissuunneqartut Ultima qitiusumik aningaasatut inissillugu. Avataatungaani assigiinngitsorpassuit aaqqissuussat inissinneqarnikuummata. Debitcardeqarpugut, illit periarfissaqarputit debitcardimik pissarsiarissallugu. Ultima Business suleqatissarsiornermut tunngatillugu periarfissaatinneqartoq aningaasarsiorfigilluarneqarsinnaasorlu aamma illit peqataaffigisinnaavat. Marketplace pisiniartarfipput assigiinngitsorpassuarnik immeriartuartussaq crowdfunding aningaasanik katersiniarsinnaanermut assigiinngitsorpassuarnik imaqarumaartoq. Travel Clubberput 90 procent tikillugu angalasinnaanermut, hotelinut, timmisartornermut, biilinullu attartornermut, feriamiluunniit sammineqarsinnaasunut assigiinngitsunut 90 procent tikillugu sipaarfigisinnaasat aallartittussaavoq. Ullumikkorpiarlu aallartittoq utaqqisimasarput annertuumik online vouchers aallarteruttorput. 90 procent saniatigut angalanermut 20 procent sipaarsinnaasat. Taakkulu akiliutigisimasat tamaasa voucher atorlugu akiliiguit piffissami tulliuttumi akiliutit tamaasa utertissinnaavatit. Freezing Games, copy trading, exchangerput nammineerluni piffissami tulliuttumi aallartikkumaartussaq. Suullu assigiinngitsorpassuit takkussuutileriarpata uagutsinnut iluaqutaajumaartussat amerlasoorpassuupput. Qitiusumillu aningaasarineqartoq Ultima illit periarfissaqarputit piffissami tulliuttumi sanaartugarissallugu. Sanaartorlugu erniortillugu aallartikkukku illit nammineerlutit minterinikkut periarfissat tassaaginnarpoq tallimariaataa sinnerlugu nammineerlutit sanaartussagavit. Kryptop silarsuaani nalinginnaasumik utaqqisarpugut suulluunniit nalinganik qaffakkiartornissaanut. Maannakkorpiaq Bitcoininik pisigutta erniortissinnaanissaa akisoorujussuanngornikuuvoq arriigaarmat. Ultimali maannakkut sukkassuseq aalajangersimasoq piffissap tulliuttup ingerlanerani appariartortussaq periarfissaqarputit aamma illit peqataaffigissallugu. Peqataanikkullu illit nammineerlutit tallimariaataa sinnerlugu nammineerlutit Ultimanik pilersitsisussaavutit. Taakkulu pilersikkukkit piffissap ingerlanerani aningaasarlu ikinikuusat Ultima minteri iluani ikinikuusat ukiut pingasut qaangiuppata tamaat uterteqqittussaavat. Nammineerlutit aalajangertussaavat Ultimat taakkua qanoq atorumaarnerlugit. Taamaalillutit periarfissatsialassuaq pissuseqatigiit ataqatigiissut pingaarnertut aningaasaq Ultima illit erniortissinnaagakku. Assigiinngitsunut periarfissanut debitkortimik ikisinnaallugu, exchange-imi arlaannik paarlaassinnaallugu, ukiup naalernerani copy tradingimi ingerlatseqataaleruit, inuussutissarsiuteqartut assigiinngitsunik paarlaaseqatigiinnermi inuussutissarsiuteqartut ilaarlugit aningaasannanniarsinnaanera aamma aallartittussaavoq. Maannakkut soqutiginarluinnartut aallartittut ilagiinnarpaat voucherinik atuisinnaaneq. Gavekortit onlinelik pissarsiarisinnaasagut 20 procentimik sipaarluta. Akiliutittalu ukiut pingasut ingerlaneranni tamakkiisumik utertissinnaanera aallarteruttorpoq. Piffissap ulluni tulliuttuni Travel Clubberput aallartittussaavoq. Taamaattumik periarfissatsialassuaq ullut marluk kingulliit atorluarlugit illit nammineerlutit Ultima tokeninik erniortitseqataalersinnaavutit. Erniortitsilernissamut pisariaqartitat tassaaginnarpoq licensi akuersissut pigilernissaa Ultima Minter taamatut taaguuteqartinneqartoq. Taannalu illit piffissami tulliuttumi Ultimamik immerukku erniortitsillutit aallartissaatit. Akit uani assersuutigineqartut Ultima iluitsoq aallaavigalugu naatsorsuiniarneq atuinnarlugu aningaasartaa aaqqinikuupput. Minterut Ultima iluittumut immersinnaasoq 11.000 euromik akeqarpoq. Eqqaamassavalli 110 eurominngaanniit akit 550.000 tungaanut killimmata toqqarsinnaasat assigiinngitsut 12-uupput. Una assersuutaannaavoq. Ultima iluittoq ikigukku 10.000 dollarit missaanni naleqarpoq. Piffissami tulliuttumi qaammatit tamaasa 18 procent ataatilaannguarlugu erniortitsisartussaavutit. Taakkulu erniortitatit piffissami tulliuttumi nalinga 10.000-imiiginnarpat. Qaammammut imaluunniit erniortitsinermi ataatsimi 1.800 dollari erniortittartussaavat. Imaluunniit nalinga marloriaatinngorpat 3.600 dollari erniortittarisimassavat. 50.000-imik nalinga qaffassimappat 9.000 dollari erniortissimassavat. 100.000-imut qaqisimagutta anguniarneqartoq tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup 100.000-imut Ultimap nalinga inissikkiartornissaa. Taassumalu angunissaata tungaanut assigiinngitsorpassuarnik suliffeqarfik pilersaaruteqarpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi 100.000 dollarimut qaqissaqqaarpugut. Taamaassappallu 18 procenti qaammatit tamaasa 18.000 dollari nammineq erniortitsinikkut sanaartorsinnaavat. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq tamakkiisumik Ultimat sisamat sinnilaannguarlugit erniortittussaavatit. Ikinikuusallu Ultima iluitsoq ataaseq ukiut pingasut qaangiuppata taanna tamaat uterteqqittussaavoq. Taamaalillutit tamakkiisumik fem Ultima sinnilaannguarlugu pigisaqalertussaavutit. Takorloorukkulu 10.000-iminngaanniit 100.000-imut qaqeriasaallarpat, gange 50-ersinnaanerit aningaasatigut piffissami tulliuttumi ilimanassusaa qaffasissupilussuuvoq. Annaasaqarsinnaanissamut periarfissarput minnerpaaffissaminiippoq. Taamaattumik illit nammineerlutit misissueqqissaarnikkut, naatsorsueqqissaarnikkut, ilimanassusaa assigiinngitsut, misilittagaqareersunik assigiinngitsunik, taamatut inooriaaseqarnermut attuumassuteqartunik, misilittagaqareersunik apersuigit qanoq ilimanartigiva uuma piffissami tulliuttumi taama qaffasitsigisumik inissinnissaa. Siornatigummi suliffeqarfiup PLC Ultima taaguuteqartinneqartoq marlussuarluni 100.000 qaangeernikuuaa. Suliffeqarfiup takutereerpaa taamaattumik 100.000-imut anguniagaqarneq piffissami tulliuttumi anguneqassaqqaartoq. Nalinga piffissami tulliuttumi allannguuteqanngippat, naammassippat ukiut pingasut qaangiuppata 21.000 dollarit aningaasartuutigisimasatit 53.000 dollarinngorlutik uterumaarput. Nalinga marloriaatinngorsimappat 106.000 dollarinngorlutik uterumaarput. 50.000-imiippat 266.000 dollarimiittussaassapput. Naggataatigullu 100.000 imaluunniit qaangersimagutsigu millionit affai dollarit pissarsiarisimassavatit. Nammineq erniortitsinerit piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aalajangersinnaavat. Aningaasat erniortitatit ikeqqeqattaarnissaannut periarfissaq ammammat. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq compounding. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq minterut ilinnut tulluarnerpaaq. Ullut marluk taamaallaat periarfissaqaravit minterutip taassuma qulakkeernissaanut. Ullut marluk qaangiuppata marloriaatimik pisisinnaanerput qaffaasinnaanerput unittussaavoq. Ullut sisamat qaangiuppata minterineq sukkassusaa appaallattussaavoq. Appaallakkaluartoq suli qaffasissumik minterinerput ingerlasussaavoq. Taamaattumik takorloorsinnaasaq tassaaginnarpoq Ultimanik erniortitsillutit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik suliffeqarfik pilersaaruteqarfiusoq aallarteruttortoq, assigiinngitsumik maannakkut aallartereersut ilagiinnarpaat voucherinik atuisinnaasoq. Taakku saniatigut 12 Club aallartittussaavoq, copy trading aallartittussaavoq, crowdfunding aallartittussaavoq. Farmerisinnaanerput ullut marluk maannakkut periarfissaqarpugut. Piffissami tulliuttumi gaming allarpassuillu akitsorterussinerit, marketplace inerisarneqartoq, naammassiartortoq exchangerput, sorpassuit ataqatigeeqqissaartut, tunngaviusumik aaqqissuussaanermut suliffeqarfik torrallaalluinnarluni inissiinikoq peqataaffigissagukku, maannakkut illit erniortitsinissamut periarfissat ullut marluinnanngortut. Taassuma kingorna periarfissaq takkuttussaq tassaaginnarpoq ullumikkullu aallartereersoq. Ultima licensimik pisinikkut, shopping voucherinik atuinikkut 20 procentimik sipaarsinnaanissamut periarfissaq. Taannalu itinerusumik iserfigiartuaassavarput. Taamaattumik uani saqqummiinermi uanngaanniit aamma internetsimut isilaartussaassaagut voucherinik atuisinnaanissamut periarfissaq aallartereermat. Voucherinik atuisinnaaneq sorpassuarnik atorsinnaavarput. Ulluinnarni inuunitsinni pisiarisartakkatsinnut, nerisartakkatsinnut, atisat sunaluunniit takorloorsinnaasat. Inimi attartornermi, kiassarnermut, orsussamut, innaallagissamut, angalanermut, sunaluunniit feriarniaruit, biilitarniaruit, tuluttut oqaatigalugu, you name it, 20 procentimik sipaarfigisaqarsinnaavutit. Tassungaannaq killinngilagut ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutit tamaasa Ultimanngorlugit utertikkiartuaassavatit qaammatit tamarluinnaasa. Nuannequtaalu Ultimap nalingata qaffakkiartornerani ullumikkut aallartikkuit ulluni tulliuttuni Ultimap nalinga qaffakkiartorpat, qaammatini tulliuttuni nalinga qaffakkiartorpat, Ultimat aningaasanngorlugit utertittakkatit, utertittakkatit minnerpaamik 100 procentiusussaapput. Takorloorsinnaavallu nalinga quleriaammik qaffappat 1000 procenti utertissinnaagakku. Aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Piffissaq tulliuttoq aallartikkaanni soqutiginassusaa uuma imaakkami aningaasartuutigisat massakkorpiaq ukiut pingasut qaangiuppata tamaavisa utertissagakkit. Taamaattumik nittartakkamut maannakkut isilaartussaassaagut. Una imaasipallalaartugut. Nice will never equal churned. Taamaattumik. Ja. Ultima Cashback ullumikkut aallartippoq. Nalinginnaasumik farminik pisisarnitsinni periarfissaq atuutereersoq tassaaginnarpoq cashback licensinik pissarsisinnaaneq. Ullumikkut saqqummiinissioqqullugu licensimik una nittartakkap atia nammineerlunga pigisama ilaat pisitiinnarnikuuara takutinniarlugu qanoq periarfissagut ingasatsiginersut. Piffissami tulliuttumi aalajangiiffigisassaq tassaaginnarpoq illit nammineerlutit Ultima Cashbackerput qanoq atorsinnaatiginerlugu. Imanna torrallataatigivoq piffissaq tulliuttoq nammineerlutit aalajangigassat tassaaginnarpoq ilinnut tulluarnerpaaq cashback programmi pisiarissallugu. Minnerpaaq pisiarigaanni 110 euromik akeqarpoq. 110 euro taassuma periarfissagut ammartarpai shopping limit qummut killissaa 5500 euro tikillugu cashback programmimik atuisinnaaguma. Taassumalu qulakkiissavaa piffissami tulliuttumi 110 euroinnarmik akiliigaluarlunga piffissaq tulliuttoq ilaqqeqattaarneqarsinnaammat. Ilinnut tulluarnerpaaq aalajangiinnartussaavat 110 euro akitsuutai ilanngullugit USDT-nngorlunga akilertussaammat aningaasanik nalinginnaasuminngaanniit nuussigutta akitsuutai ilanngutereerlugit 884 kroner missaannaaniippoq. Taassuma periarfissarput ammartussaavaa shopping vouchers nuisussaassapput. Maannakkorpiarlu 5500 europ nalinganik shopping voucherinik atuisinnaaninni periarfissaq ammarnikuummat assigiinngitsorpassuit takusinnaavatit. 100 europ nalinganut pisiguma sipaarutissartaa uaniippoq. Shopping pointi ataaseq 1 euromik naleqarpoq. Tassa imaappoq 120 europ nalinga piganeq qulaaniippoq. Una pisiarigukku 120 europ nalinganut voucherinik pisisinnaanissamut ammassaaq. Tullia. 200 pisiguma, 240 euro nalinganik pissarsissaanga. 500 pisiguma, 600 euromik pissarsissaanga. 20 procentimik sipaarutissarput tassani erseqqissaatigineqarnerpoq. Taakkulu atorsinnaasakka maannakkorpiaq 5500 europ tungaanut assigiinngitsunik pisisaqattaarsinnaavugut piffissami tulliuttumi cashbackerlugit atugassakka taamaalillunga aaqqissuussinnaallugu. Cashbackerlugillu atuileruma una toqqarukku, Ultimanngorlugu akilerukku, eqqaamassavat akiliutitit ukiut pingasut ingerlaneranni qaammatikkuutaartumik uteriartuaassammata. Uteriartuaartut Ultimanngorlugit tigusartakkatit qaammatikkuutaartumik piffissami tulliuttumi 10.500-minngaanniit maannakkut qaffasinnerusumik qaffakkaluttuinnartumik uterteqattaartussaavagut. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq utertikkamaakkagut minnerpaamik 100 procentiussammata. Soorlu tamarmi iluatsippata 1000 procent tikillugu utertitsisinnaavutit. 1000 procent tikillugu utertitsineq tassa imaaginnarpoq 100 euromik akiliguma piffissami tulliuttumi 1000 eurongorlugu utertissinnaagakku. Qaffasinnerusumik akiliugut suli qaffasinnerusumik utertinneqarsinnaapput. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq shopping limits ilinnut tulluarnerpaaq sunalu peqqutaalluni cashbackerput atorusunnerit. Minnerpaaq toqqarukku 5500 periarfissinneqartussaavutit. Soqutiginaqutaaq. Cashback licensi akeqanngitsumillu Ultima debit carditaarsinnaanissamut periarfissaq. 1100-minngaanniit tassannga qaffasinnerusumik pisigaanni korti akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaavoq. Qaammammut akilertagaq illit akiliinnartartussaavat qaammatip aappaaninngaanniit qaammammut 10 euro. Akeqanngitsumik korti pinngitsorusukkukku 8.840 kroner akilerukku korti akeqanngitsoq ilinnut periarfissiissutigineqartussaavoq. Korti nunatsinni qanorluunniit atorneqarsinnaavoq Mastercard suleqatigalugu aaqqissuussaagami. Debitkortiuvoq immerukku assigiinngitsunik isertitatit piffissamilu tulliuttumi suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku isertitat tassunga ikeriarlugit killeqanngitsumik pisiniarsinnaanerit ammartussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq Grønlandsbankimut imaluunniit BankNordikimut silarsuup kipparilluinnaqqissaartup avataanut perusukkuit una korti ilinnut periarfissatsialassuuvoq. Suut tamarmik sukkasoorujussuarmik ingerlattarput maannakkullu nunarsuaq tamakkerlugu una korti atorneqaleriartormat nunatsinni pigisaqartussat takkuttooriarussi pisiniarnersi filmiliarisiuk taava Ultima siammarsaanerani atorneqarumaarput. Maannakkorpiaq PLC debitkortimik pigisaqartut nunatsinni arlaqalereernikuuvugut periarfissaqartussaavugut Ultima debitkorti akeqanngitsumik pissarsiarissallugu. Taamaattumik ullut tulliuttut illit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq uannut cashback programmi sorlermita tulluarnerpaava, sumut atorusuppara? Piffissami tulliuttumi ineqarnermut akiliutigisartakkakka, ineqarnermilu aningaasartuutit allat, innaallagiaq, kiassarneq, allallu, forsikringit, suulluunniit 20% tikillugu sipaarfigisarusukkit, aana aqqutissat. Ulluinnarni nerisartakkatit, atisarsiarisartakkatit, pequtsiarisinnaasatit, umiatsiarsinissat, biilisinissat, illusinissat, allarpassuillu 20% tikillugu sipaarfigisinnaavillugit maannakkut paasivat. Siammarsaasoqassappat piffissami tulliuttumi annertuumik ingerlakkussiuk, annertoorujussuarmik angusaqarfiusinnaavoq piffissap ikittuaqqap ingerlanerani. Soqutigigussiuk taannartaa immiussineq naammasseriarpat itinerusumik apeqqutigisinnaavarsi qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq suleqatissarsiorluni ingerlatsineq. Ajornanngitsuararsuuvoq, innersuussiinnartussaavugut, taakkulu pisippata uagutsinnut iluanaarutissat takkussuuttarumaarput. Maattumut uteqqilaariarta. Yes. Maannakkut tusarfigereerparput cashback programmerput tamakkiisumik aallartereerpoq. Iserfiginngitsuukkagullu tassaaginnarput nammineerluni Platin Deal aqqutigalugu suut maannakkorpiaq periarfissaanersut. Periarfissat ilagimmatigik kryptonik pisiniarnermi 20% sipaarsinnaagatsigu. Coinsbitimut Binance-imullu. Taakku saniatigut PLC Ultima Members voucherit maannakkut pisiarisinnaavugut, taakku nunatsinni atorsinnaasorujussuupput. Debitkortilu pigigaanni piffissami tulliuttumi aningaasat isertitat erniortitalluunniit uunga kortimut ikeriarlugit pisiniarfimmut atorneqarsinnaakutsoorput. Taamaattumik Ultimap atorneqarsinnaassusaa, tuniniarneqarsinnaanera piumaneqassusaalu qaffakkiartuinnavittussaavoq. Nunarsuatsinnimi Ultimat erniortinneqarsinnaasut killeqarput. Taakkununngalu ilanngukkusukkuit piffissaq tulliuttoq ullut marluk ingerlaneranni aalajangertussaavutit. Maannakkut ullut marluinnaapput. Aqaguagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Taakkuninnga akuersissutinik pisisinnaaneq unittussaavoq. Tassungali killiinnarnavianngilagut. Voucherinik tuniniagutta piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik angusaqarsinnaagatta. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Qanoq piareersimatigivunga Ultima piffissami tulliuttumi annertuumik anguniagaqarluni ingerlatsilernerani. Angusassaq tulliuttoq 100.000-imut qaffakkiartornissaanut periarfissaq aallareernikuuvoq. Farming ingerlavoq piffissami tulliuttumi maannakkut debitkorti tuniniarneqarluni aallartileruttorpoq. Voucherinik tuniniaanerput aallarteruttorpoq. Atuisinnaanerpullu aallartereerpoq. Taassumalu avataatinnguaniittut qitiusumik inissisimalluni Ultima aningaasaasoq illit erniortissinnaagakku. Erniortinnissaallu periarfissat annikitsunnguupput aqqutissat. Aqqutissat tassaaginnarpoq illit nammineerlutit atuisut aallartillutit akeqanngitsumik nalunaarsornissat. Linkimik nassinneqartussaavutit ingerlatsilereersimasuminngaanniit. Taamaattumik uunga aggersaasorisat oqaloqatigiuk, immiussamilluunniit siammarsaasorisat oqaloqatigiuk, qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Iliuusissavit aappaa erniortitserusukkuit tassaaginnarpoq Ultima Max Load licensi pisiarissagakku ultima.com-imi. Aningaasartuutissallu tassaniiginnarpoq. Aappaattut aningaasartuuteqarfissat pinngitsoorani utertussaavoq. Top up immiineq. Ikisatit ukiut pingasut qaangiuppata tamarmik utertussaapput. Aningaasat Ultima licensimik pisinermi taakkua aningaasartuutaapput. utertussaanatik. Kisianni ikisatit tamarmik uterumaarput. Compounderiguit ikiseqqikkuit, qaavatigut erniortitseqqikkuit ikiseqqillutillu, ikisatit tamaavimmik utertartussaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ulluni tulliuttuni Max Load qaffasinnerpaaq pigissagakku. Max Load qaffasinnerpaaq pigigukku ikiseqqeqattaarnissamut piffissami tulliuttumi periarfissaq ammaannavittussaavoq. Ultima licensi atorneqarani ukioq ataaseq maannakkut taamaallaat atorsinnaavoq. Ikisiguilli ukiuni marlunni erniortitsillutit aallartittussaavutit. Erniortitsinerit maannakkut 18% ataatilaarlugu, qaammammut 18% ataatilaarlugu erniortitsisarputit. Grønlandsbankimiikkuit, BankNordicimiikkuit, ukiumut 2% tikillugu taamaalilluni erniortitsisinnaavutit. Taamaattumik aperineqassagaluaruit sumi erniortitserusuppit maannakkut. Akissutissat pinngitsoorani qaammammut 18%-imik atuerusukkukku periarfissaq Ultima kisimi nunarsuatsinni taama qaffasitsigisumik erniortitsivissatut pitsaalluinnaqqissaartumik atugassaqartitsivoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat suut tamarmik aallarteruttorneranni, piffissamilu tulliuttumi aaqqissuussaasumik ineriartuleruttornerani, avatangiisit toqqammaviusut tamarmik inissereersut, suna tamarmi uppernarsaatissat pigineqareersut, atuisuusut ullormiit ullormut amerliartuinnavissut, qaqugu illit piareersimatigissavit aallartinnissamut. Blockchainip silarsuaanut suut tamarmik inissikkiartortussaapput. Avaqqussinnaajunnaarnikuuarput. Blockchaini piffissami tulliuttumi internetsiminngaanniilluni qaffasinnerulerumaarpoq. Taamaattumik aallartiaarnikkut ilikkagassatit piffissami tulliuttumi naafferarlugit ilikkariartuaarlugit pingaartumillu kalaallisut ingerlatsisarnermi assigiinngitsorpassuit eqqartortakkagut immiussereernerup kingorna ilaannikkut imartuukasiusarmata. Eqqarsaatigissallu tassaaginnarpoq: Oqaatsitsigut qallunaatut tuluttullu assigiinngitsutillu aporfeqarsimappat kalaallit ikioqatigiillaqqerigatta, ilaqutariissuartullu massakkut ingerlagatta, inuit 150 sinneralereersut nunatsinniittut Ultimamik ingerlatsisuusut ikiortissanik ulikkaarputit. Suliffeqarfiup ineriartortuaannarnissamut aqqutissat assigiinngitsorpassuit aaqqissuunnikuuai. Nalinga appariartussagaluarpat, nalinga appariartuinnavissagaluarpat, aappaluttumik inissikkaluarpat, tamaasa qeritikkutsigit aaqqissuunneqarnera taamatut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Sungaartumiippat affaa qeritikkutsigit pitsaaneruvoq affaata missaannaatigullugit. Qorsorpaluttumiittarpat pigisagut tamaasa tunisinnaavagut, nammineq aalajangiissavarput ikeqqiinnassanerlugit. Ultima Tokenip erniortinneqarnera piffissami tulliuttumi qanorluunniit ilungersortigaluarutta nunarsuatsinni Ultima Token 20.000 qaangernavianngilaq. Taamaattumik piumaneqarnera annertusiartuinnavitsillugu. Uagullu økosystemitsinni atuisuusugut, angalaniassagutta, voucherinik atuissagutta, allanilluunniit atuissagutta Ultima Token akiliutigisussaavarput. Akiliutiginissaanullu inuit 100 millioninngoriartorutta Ultima Token tigussaasut nunarsuatsinni ikiliartuinnavittussaapput. Suulluunniit ikiliartorpata nalinga pinngitsoorani qaffakkiartuinnavittussaavoq. Taamaattumik suliffeqarfiup aaqqissuussinermini piffissami tulliuttumi 10.000-iminngaanniit 100.000-imut aallaruttornerput illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi qaqugu aallartikkuit imminut akilersinnaanersoq aalajangertussaavat. Nalinga qaffakkiartuleruttortoq aallartikkuit kalaallit pisarnitsitut takoqqaassavara qanoq ingerlanermik eqqarsarsimaguit killormut maannakkut eqqarsartussaavutit. Suut tamarmik nalikinnerpaaffiani aallartikkaanni naggataani pissarsiassaq qaffasinnerujussuuvoq. 50.000-imut killereersimasugut aallartikkuit naggataani pissarsiassat isaasalerlugu affaannanngortussaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq: Qanoq piareersimatigivunga maannakkut Ultima Tokeni erniortitseqataanissamut? Ullut marluk 14-ianni maannakkut, juunip 14-ianni unnukkut arfineq-pingasunut pisiarineqarsinnaanera Max Load unittussaavoq. Taassuma kingorna ikisinnaanerput ingerlaannavittussaavoq ikisiffissamik peqarutta. Max Load tassaaginnarpoq qummut ikisiffissatut killissaa. Immerusaarsinnaavoq, immeqqissinnaavoq, immeqqissinnaavoq, nammineerluta aaqqissuutiginnartussaavarput piffissami tulliuttumi. Taamaattumik aallartinnissamut qanoq periarfissaqartiginerit uunga immiussinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk. Immiussamilluunniit siammarsaasorisat oqaloqatigiuk. Ikioqatigiilluni piffissami tulliuttumi Ultima Tokeninik sanaartoqataaguit nunatsinni, nunarsuatsinni Ultima Tokeninik pilersueqataasutut tuluttut taaneqartartutut Creator Generation peqataaffigisinnaavat. Nunarsuatsinni ikittunnguuvugut, millionit missarpiaannaaniipput Ultima Tokeninik maannakkut erniortitsisuusut. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, immiussinerlu unitseriarpat apeqquteqarussi itinerusumik nassuiaassartaqarpata. Maannakkut piffissaq atorneqarsinnaavoq. Unnuk manna. Qujanaq.